di takadongan kadongan parmitu na dong di huta dohot di dia pe maringanan di bagas setikyon hita naing marturi-turian majo tu dongata manang naung jumolo dialap Tuhan ima pencetus niaka logu-logu Batak nadong kita no Batak ima warna amatana hum situmorang mungkin nakalae ka dongan-dongan sudah rumah mengingot maboto guaron alana amang nahum manang silai nahum situmorangon odo di goari gabe guru di sude akan nama bane ede manang logu di Tanah Batak. Jadi molo adong dopek kadongan na hurang lobi manada maboto boy manong sian videon di patorang kami sa boy gabe taboto ate. Jadi ya kadongan di son na parjulus hali tentang riwayat ni lai sinahum setumorang ma manang na guru nahum setumorang ma parjulo pat orang ate hima tubuh ma guru nahum setumorangon di huta sipirok akola hima daerah Tapanuli Selatan di tanggal 10 Februari tahun 1900 jala Marujungolu Malayon di tanggal 20 Oktober tahun 1990 sia marumur maimana ono puluh sada tahun ima di rumah sakit umum Haji Adam Malik Medan jala di Baema di Udiana di Baema di Taman Pemakaman Batak nah imana di Jalan Gajah Mada Medan mendapati sa kadongan mungkin sudah nemu botoi ima hira-hira taringok tu area tutu budohot permodeng nilai naum setumorangon. Jadi tarang-rangi ma saotik nai taringok tu turi-turian ni amang naum setumorangon ima mulana imana mabanak ka lugu-lugu Batakon jala malo imana mabanak ka ede ni halak Batakon sebetulnya ngamulai sian sekolah SD molo najolo jama bulat derupai molo tahun 1900 walu mana tubuh berarti SD mana sekitar tahun 1905 jala sekolah na terakhir ima adong karena sekolah bulada quick school manang bahasa Batak na sekolah guru do di Huta Lembang Kota Bandung jala lulus doi mana siani tahun 1920 lalu ima taring tu sekolahna jala lai sinaum setumorang pedoho dotong memperjuangkan kemerdekaan ni bangsota siap barisan ni mai dokop kongres niaka muda-mudi mangna kongres pemuda jala doho di mana merluba mobile logo Indonesia Raya kebangsaan Indonesia waktu rapon naka dongan-dongan nana maluma benede ima
adong dosa ada halak batak si sidik si topul na padua musema na di surat atau di sejarah ma WR Sopraman manang wagerudul Sopraman ido dong anak tikin mabani jala sebetulnya lain nahum semurangon nomor 2 mabain lagu Indonesia Raya tikin di tahun 1920 sia sahatu 1922 amang sinahum situ morangon manang guru nahum situ morangon karejo may mana di sada sekolah imag warna sekolah partikelir manang bataksi studi fon sekolah ni bola dado di Sibolga da baru muse nung sidungi pida may mana tutarutung madapot na bangna mangna hahangna imag warna guru sopar situ morang jala di bayam nasida masih saya sekolah namar goar HIS Partikelir manang Institut for Western Lager Onderwich ka bahasa bulat dado nakalay tapi tu haroni Nippon manang Jepang molo tahun 1942 muse 1940 sia lemu jok may mana mabay naka loba-loba logo di Medan narong warna Sumatera keroncong kon kurs ay gudang kabasa bulat dado di Medan tahun 1926 jala grup ni nasida tikini uluan naima Raja Butal Sinabela jala di tahun 1942 muse guru naum situ marang membuka rumah makan dotong jala mertiga-tiga mas doi mana alai dung tahu 1940 sia guru naum situ marang pindah matu Medan gawe toke majual mobil memana motor sabil mabay nakalogu-logu jalan maciptaw nakalogu-logu batak ma jadi habis taron ni guru naum situ marangon mabay nakalogu-logu memang nga sa terbarita sa tu seluruh tanah batak nadong manang na seluruh penjuru Indonesia tikini nga hampir sudah halak batak maboto jalawu di mana mabel logo spontan karena topu udah mabel logo mana topu dan pola berpikir upamana adong sada siulaun perlu nangibat tentang taring tu acara logo woi ciptaan di mana satiki imalan di malona guru naum setum orang mabel logo dungimu saya tahu 1950 sahat tu 1000 rodi 1960 mabain ya ke lagu memang sa godang-godang na di sima muse gabi godang maudangan sia Jakarta sia kota-kota nabalga di negara ton mengundang nasida lau tampil mabain ka pertunjukan na winotoni nasida doh aka grup nih dala godang doh aka penghargaan sian kebudayaan sian ka tokoni masyarakat sian ka pemerintah be na idabok ni guru nahum setumorangon adong sada na terakhir sebelum merujung ngolu mana warna penghargaan anugerah seni
sian pamarentah sa pemerintah pusat Indonesia ima pas di ulang tahun di negara tanggal 10 Agustus tahun 1960 sia. Jadi sebelum mod di mana dong do di mana sada logo oh nataringo tu hadiron ni guru naum stumorangon warna nahi nalibakudu. Jadi nahi nalibakudu lagu ni amang lain nahum stumorangon taringo tu dirina doi imai mana sampai tuna marujung ngolu kan oh dang marhasotan dang menguli mana molo talapati lagu nahi nalibakudui oh imana sebetulnya oh mapartudo sodirina tu sega nasolaku molo di edel lagu nahi nalibakudui kan adong dosi dokon buruk-buruk nirere pe bulu dope laku tuonan boha mahodoli dang laku sokoni mahira-hira. Jadi imana merasa dang laku imana tu anak buru itu nama bani mana dang marhaso tersahat tu ujung ningoluna bahkan ibatoru dirina lobi sian buruk-buruk ni rere tersoni do kira-kira lapatan ni logu na di bani lain ahus tu morangot taringot tu dirina ima nomor judun nahi naliwakudu saunari dia hon kaparedeta doi macai lungu du lagu molo talapati alai mungkin godang do kadongan manang kalain aso mangalapati lagu boleh ma kira-kira dilapati lagu na jelas taringot tudur ini guru na semua orang mai itu ba. Jadi molo dia tong sude logu na di bani guru na semua orang on ba godang na hira-hira 120 logo mak mungkin hampir sude do hita ma boto piga logo na diciptahon oh ni na semua orang termasuk alu siau kan baru baringis sabatola boan awito imat song baru adong duna jolei marubus lupa piak kana lupa luat pahai termasuk lagu takadongan mulu mermiti ma lagu lisoi guru nam setemu orang do mabani ima jawa kalaya kadongan taringot tu riwayat ni hidup ni guru nam setemu orang nabu tapat orang sayang gia ma oh marlapata sauti turi-turianon oh tuah kadongan ate songoni mah lala horas dia mau kadongan piltik gitar teh tabatua na alunang sampai tengken ate mau ate mari kita salutna horas